Mulai tima di tuata mulai tima di tasalukna. Jadi hopar tutu tuna tahatai. Mulusian hami hula-hula situ orang tu rumah ulus. Hula-hula situ orang. Jadi nang toh munape buru nami do ilan nami nang dipahop tu. Rodi sudina. Kamu nak karena orang aranggi goparan ni. Itu on agiat matutu. Marhite-hite ulaw tasadariyon pinitani ulaw na pinatupamonon say dahok matutu akka na pinarsitan ni rohamuna salhuk say diolo itu matutu akka na pinikiran ni rohamuna jala di para sautua dilehotuha matuhamuna akka hawason ni hawason agit matutu marhite-hite na wapeh kami ulos sadariyon tuhamuna gaya pun nami say mangulosi badang muna may alay Victor Roma amata debata mangulosi akka todi muna anggiat ma di ulot tasadarion Roma mata debata manongos akka apula-pulna na sumurong to hamuna salhun na goparan ni tonamion anggiat ma tutu nang todi ni itonamion biya ito hata di inganan ni akka na porsea kay maropa jo na so doon na masong doon si dua-dua dulu ni perbuatan wina panatapat tu panakparan. Saya sao mahamuna salhun na goparan ni ito namion jol mana martua jalas si torok goparan. Begitu. Saha di solo na sa matuboti at tigaras. Dulu ko pehok kami unuson saha mahamuna salhun na kaya penami tu panggabian jalas saha nang tuna horas. Sama lima. Permusik namia sa pehok kami ulus sakon betahuma. Marhiti siya di haromuna tu nga bagas nami kami siya hulamuna si barani siya bunduri ima marhiti siya adat nami nanang si basato tu hama kay nakon nami tuluma nanang si betul mobi nang meninggalhon di abang buru nami abang buru diliho jauh di Batama di hosi kejang ni umur abang buru di barmoding di bar tinading ni naburu nabujon ima di nama dapat Tuhan negana anggiat mak di nama meninggal sangat meninggal tua mata lumobi di hamu nanti dia bang boru nami di leo jauh di Batama dia bang boru si gajang nyumur asa bui tu ada mang ihut bui para mudu-mudumu sudia kago para muna siang mulai sedarion satu hari nami ima jolo di harro nami laho pasaton adat nami dan lumobi di hamu di ulan para sari maduani naboru nami nabujon di nama dapat Tuhan negana atau asa bui wapeo kami ima adat nami ulus nami itu hama kena nami amang pandai nami nau pasaton adat nami mahami imasian hula-hula si barani sen bulduri bedang ma nau pasti Hamuna raja ni anak nami nungarawe hami nungkordujuna marhite permoting ni na bruniba apalatongan juga satikyon puhut pasaton ulos sitorok rabu do ulos nahab betul asim rohani mata mertua di bata lasma rohani badan lasma nang rohani terdemuna kejama umurmuna sianon sanut kita nyari horas ma amuna ina kun nami na rumut kami dua satikyon
horas mahami hula-hula dohon masuk di tua suatu hula mendengar dari korban sulu horas waktu tu kamu nomor hula-hula sawani mana kami marhula horas mana taruna horas maita bagaimana betul jadi mulai temari awalnya hula-hula nami belum ditarik hati sigal juga besar pengapu mana roja nami korban kami ala seberang mengiru roja nami pada tahun majudah bersida perjoloma asibuan sian pengunjungan ayat 2 saya. Onpe namangan manang nami dong hamu manang dia pe jumlah hamu bain hamu masalut mali pasanapun debatan imana sahabat pertanyaan kita itu dibatan amanah jam oleh teman persahabatan itu bangun dari di bawah sakit Dikirana rohana itu hati tadi besar Nama arahnya tiba matang nampak kecil lagi Dan bima di ulau nami sadario Ima ulau sarima tuani Ida nami Tupu adi guru Guru manusia Alani Tuhan Mulai siana mamuka saat mengunjungi pulau saat kami tuara bangun bari asa berdalan di bagasan kami doh kolong nasi dan semua Tuhan tu sudena koparan ina namion dohot amanami nama kanaduhon Ima Opu Adinadori Mereka Salim Pasu-pasu kasih Leho hahitasu Leho kacang nimur kasih Kalau guru Tuhan pos niru badi kasida Wakili Fatara Atau Marhiti Uyawa Meninggal sangat meninggal hutua mas ina namion tusude keluarga nang akayu mengasipul hami Tuhan marsibangan doho si inuma na pinatu pami asin roham marhiti bonani hasuhu titikeo paso-paso asa gabi gugunay baru tuba matang ng pertotion nami sangat gogo kami Tuhan mangula ulau nami siganupari dina marsaur radohot dengan nami colma tam nangobima dina mamuji pasangapun warmu nahadi atau Tuhan colma berdosa dohami sumulu sesa masaluhut nai asa tamahami majalo asini roha nasiakoi marhiti Yesus Kristus mau lihatin mataku asini rohani itu hatta Yesus Kristus dohot tolong ni rohani di bata ama dohot persauran itu di perbadiana nama rohani kita selalu
baja kupara rehami do dison ulos 10 tolu. Dari betul. Asal pasal tami jo ulos tuyan akon nami bedang ang bajo na hoparkusi. Igalang hamuna berenamit marpugunya laman Di batutu. tulugon na kulang tuhamu saluhumna naman hasuhuton naman amarang bere dalam nami rom martangian tomat-tomat tua di bata di naung sari matua bere nami si pasatong nami bere tuhamuna pinitan rohanami ulos na marabu san hami tulang muna sa lubaraw marga lubis amang buru opak masyaka binami panus asal basa kami ulosan tubere nami bekang ma naduming gani malate kamu Ringgan tuhamu bonani hasuhuton dia hatani ulos nami rajani anak kon nami ulos nagicak setorok rabu naho disirakna dalam pengiduan nami dia tok tamat tua de bata asa di dia namat de bata tong dihamu nagacang yumur do torok di kaparan asalam ho matong dalan ni hagabeo dalan ni hamuraon si pasahaton ni amat tua de bata tuhamu bonan ni hasuhuton tung mardet tung marulahulak ko hatahonot tamolat itu amat tua de bata ima di siala ulot tadi bagsa sadarion sonak sohari ribuan di siala niat tong tama do tok saya pujot tamat tua de bata ang kiat mamar hite ulahon natapatu badi bagasa sadarion martada songoradian marsipatudu songodalan marpanggal songor buar banggabe ya perhorasat si pasaton nyamat tamartua de bata tuhamu bonani hasuhuton asana bong masongon nedok tua tong dulung iperbatu mamas natapat dulung ipanaparan sao mahamu saluhut na zong manasor batua jala si torok upara asa saca ni solu sa matubot tiat satu digaras sila sahak mahitaw saluhut na legal mangulong sahat tu panggabian jala horas horas mahamu yan akon nami horas manak kami hula-hula muna botima matutu raja nami kami raja nami secara pengakuan manok ke kami raja nami siap ada halangan nami masa-masa tusak kita lu tarik waktu
harap sudah batah itu hantar pergi ke bahasa ala dilihat do dibintang hari pasal tanah lima tutur aja nami nang hawarson itu lumubi mah di ulau tas sajarium 5 di pertua ini buru nami na tutur muna kepusia di laburu lima tutur aja nami soal di haroro nami raja di buru tulas dorohan nami di panggung mudhan marhidai mah di sol buat kami dong terbue si berito di lima tutur aja nami sok panas soro kami sauna ribet di hata si berito di raja nami anu mahu patah kasami bahasa kami majolo Tuhan nami nauli aja nauli perbusik kami beda mengjawab sapi sau sapi kami terbue si berito don curajani anak teman jadi anak nami Dari mata tu raja nami. di haroro nami di sol kami bona nyari bona pasahat kami lo perbuih seperti tadi Iya mata tu. sa luhut na yan anak nami perhitian di paso-paso rin siyang kami bona nyari muna tugid jangan di haroro sa turpok yun bahul-bahul mapatsalaw Hirma to din hamusa luhut na yan ako namin. Tibok-tibok ma dalam ni. Mata tu raja nami. Oras mana muna majalo, oras mana kami hula-hula mo yan. itu panonon nami so nilot niya tua-tua asa pirpok kima bahul-bahul ma pagcalongan pirma to dinami raja nami majalo si berito di tibok-tibok marihamen ako muna dalan ni pagcamutan Anong bro kami ulos di sok. Sada mahamu pamuruan namin sa luhut na ulos si kami. Jadi las maruhan ibayanmu lasohan todimu paso dia pebulos na pasatam yun para siguro hama-hamo Iya mata tu raja nami. jauh untuk sampai kasahulusok kami ulas di jam rebon tinggal dengan penuh jadi soal lima Tuhan muna raja ni anak kenal di bokor muna di jojo muna Tuhan rodo kami di son lepas sehat tu ada Tuhan muna siapa pertua ni burunya di son imanya tujuh muna upus ya di naburu lima tutur aja nami saya dia mama ning gerusang atau maning gerutua di kamu bawa di hasil hutan lima tutur Nomor 5 apalah di boparan di bawah tonami lima tutur aja nami karena sauna ilokon ini tujuh marihomi besar mata nyari uji siap purba poltak bulan uji siap kesuburan jadi jangan nyari saat mahamu jangan mertua jala si torok opar lima tutur aja nami foto kami takas jujur mulu nih ibu tonamu nongga dulu indur maran indur merburu merpahupus yang anak merpahupus ya buru alaya dong sesari ngomong ngarepek ada orang di muluna ada orang dope tubuh ibu tonamu nah sohok dope marah sohotan kami pedo mertangi tomat mertua di batas satu minggu jelah umat serokat mi terdini berengami lima tutur aja nami di batu bubur Tuhan lima tutur asal akhirat senadau menjauh senadau serokat mi terdina
Tugit jangan niari. Matutu raja nami. Pas-pas ini amat pemercuri kata. Matutu. Sok-sok ni mana kamu na salut. Pas-pas itu ada kamu. Ya setok mengadak kalas setok mengadak tinggal rubun manang dulu. Torok bila berparan yang hangat, torok berparan yang kina. Gabi sudah bohong akaya bila. Matutu raja nami. Dari opek. Ini tadi mulau na pinasa mana. Di hari sadario, ima di napasangat po pertuaun ni iboto namyo. Asim narohan Tuhan. Sa pontak mabulat tuda. Pontak siya kabisar. Saung mahalusa luhunjol mana bertua jala si torok Matutu raja nami. asa saat mesulu satu bertian satu tigaras lelu memurta mengulu satu nagabian jaga saung ma hita horas soras Matutu horas raja ma nami. udah dari pamuran nami horas ma anak kami hula-hula nami Mangalehon ay pasong dihita namar halangki Matutu. Dima dipitan ulota di bagasan sadarion marhite pesta sarimatua nina tutuan adorang so tataruhon natutuan tinggalan paradian persatok kinani bison rodo hami raja siagal ngamunak raja panapoli dinalaho papuhon hata si gabi-gabi hatanuli hatanedengkan napi nasahat ni akkaraja lumawi ma akka hula-hula saluhukna dohot akka situan natorok Matutu. ala yang dorang supapu kami atas si gabi-gabi ala dibuat kami dison perbuibir perjulung na johot pihon kami perbuibiron tuhamuna su Nauli ang giduli pasat tamu mak. gabi ba dihamuna permusik nami asa pihon kami perbuibir na binuan nami bekauma musik hobar pirma boki bahul-bahul ma nang panalongon pirma tempat di muna hamuna bola disuhut nami tuga bina tumorana matong hamuna saluhukna uparane na tutu Matutu. nang di pertikian ope dibut nyarion nunga takas Jolo hujan habis. Sorata. gabi ma Dihita ka na maranggi. Sian hamu raja siya kalang nami. Rotu hami bonani hasuton. Di pasar tamu yang dison parbuebir borasi beritor di songon tang yang munaima anggi doli hibok marihami bonani hasuton asapir poki ma bahul-bahul ma pacalongan bir matodi ni hami akaka hahadoli muna tibok-tibok ma dalan di pacamota nah horas mahamu anggi doli na pasato parbuebiri tu hami hahadoli muna horas mahamu anggi doli na pasaton horas manita saluna sidok bodi mahami anggi doli ate di saluhukna dengan dibasana natotong mga ramote hitang na mga lehon gogo diulota di bagasan sadarion Matutu. ope tutu mulai siya namamuk kahita siya nasugot di bagasan las niroha nuaing te tasipulima di bagasan dame na siya Matutu. jalanunga lihat nasugot dohot nunga ris akan nama kaholongi hamuna lumawi ma sian raja di hula-hulai laho pasahaton penggabean parhorasan pasahaton hatanauli hatanadenggan tuhamuna salhukna bonani suhut nami lumawi ma tuguparan ni dainamon Matutu. asaris masongon na banuan tutor songon asaris masongon na manabur tutor ma songon na banuan di hata penggabian parhorasan na pinasaha ni akka raja ni hula-hula dohot akka situan natorok dohot sude na makaholongi hamuna hot mayap pemuna hot mar Matutu. asa juma ni 10 bitu baninna 7 mani 10 walu penggabian parhorasan hot may bonong muna hot mar tongani Matutu. ope raja hauduli
nunga saat be penggabean perhorasan jalan nunga puhon hami be penggabean perhorasan itu hamuna sonari be apu hauma naulina denggan na cinalomuna dipinta di ulat tadi bagasan sadarion hidup itu mau lihat ma nang di tonga-tonga tak la sonima nang dihamu anggi dolinami saluna nang papuhon hata si gabe-gabe hata si mora-mora tuhami bonani asuton hadulimuna apu sanga apu dua mak disalhutna angka hata nauli hata nadengga na pinasahan ni salhutna hamuna marholong ni roha tuhami sian raja ni rogat tubuh nami raja ni bor pariban ale-ale do sude nasa para udangan nami lumorima sian hamuna saluhutna nasa hula-hula nami naung denggan di bagasan opason di papuh kamuna raja si hagalangan nami anggi doli nami matutu apu sanga apu tua matutu sian hami bonani hasuhuton martinangi marbinege ma amata martore bata di hata nauli hata nadengkan panggabian parhorasani di sahapom mai tuhami bonani hasuhuton lumobi ma tugoparan ni na tua-tua matutu asa di hata nauli hata nadengkan panggabian parhorasani raja nami asimar hanya mata martore bata tok di naungris songon nama nabur jojor songon nama nuani hamu salhuna pasahaton hata si gabe-gabe hata si mora-mora itu hami asa abing mayat tong dia bingan nami sadang main dia baranami jala jujung ma nang dohot di simat jujung nami asa tibok ma dono nami dapat songon nidok nila tua-tua asa harbangan madela tuta balatuk ma tangga tujabu di hata lau di hata dengan panggabian parhorasan apina sa mulai raja nami apun nami metong hot martongan ijabu asa turtumen na dur tio-tio nidok nilote di hata nauli hata dengan panggabian parhorasan ni raja nami saya unang may ubah sitok ka ma dot moset asa di solo ma saat ma tubot yan iti garas toho metong di rodang di bulan saat mahinda sa luna nama siya holongan leleng mangolu gabi jala horas-horas jala totong mahinda sa luna di ramoti Tuhan gabi mahami na ginabiang muna horas mahamu napasatok panggabian parhorasan itu hami horas mahinda sa luna silok boti masyan hami bonan dia sudon mau lihat mari itu hatta mau lihat mahinda sa luna buti ala nang bonon nami ma akadole kadadenggan tuan ulon nami nakok kami tu jabu jadi ho partusi amang parkibok nami badamang jo nom muline ikon mate ikon mago sibuki
satu denggan musik. Dagi morduga bebake jala ikut domalake asa sobat baki titu hasangapon naik. Marhiti-hiti goar ni debata ama anak doto di Purbadia, amin. Didok duhata Yesus Kristus au duha heheon dohot hanguluan na mangolu duna porsia diau nang pemati ibana jala ganup na mangolu jala na porsia diau na sotupa mati ibana saliling nilileng na, amin. Martaniang mahita alea manami na di Banua Gijang kulului hami dohotu jolong do hami rumah hapurusan ay huboto do hami do para si roha jala parholong roha na sumurung di boto hodo arsak nami di ida hodo hami akan makaliangi dongan nami naung lawi di ida hodo arsak dohot ilu nami pabereng-bereng boh ni dongan namion Tuhila hami jorbu dohot haci ni hamatean na manggonggo pami ala ni dosa nami sodak gomahasi ni roham tu bagasan rohan nami patorang hatami tu hami asa takas huboto jala hutiok pami hata baga-bagami pangolu rohan nami marhiti-hiti todimi asa marpakrimuk kami diarsak ni rohan namion asa manuk to kaporsion nami marsiti obat tuho si pangulu hami, amin. Itu hatama napaujukon ulaon sari matua ni hala inang opu adina boru parporsion upilitami mahatan itu hatta siang sada Tesalonika 5 ayat 10 songonoma hidop hatana madok mauliati mahamusiala saluhurna ai ido dipangido di batasi ya kamu marhiti-hiti Kristus Yesus madok mauliati mahamusiala saluhurna ai ido dipangido di batasi ya kamu marhiti-hiti Kristus Yesus imasahana si Paulus pasahat tepo daun paingoton hala Kristen na adong di Huria Tesalonika asa totong maduk mauliate tuado pandide mata ahape na masa di tonga-tonga ni hala Kristen baik sukacita, duka cita harus tetap mengucap syukur kepada Tuhan. Nuaing molo tahu bukot tungolu si ganupari akamang inang di tonga-tonga di Portibion. Dohonok kudo jalan boy berengot di tonga-tonga ni ngolu ni Jolmaon. Molo hawak nama dok mau lihat itu ala naik pangkat ala dapur nani yuduan jala Jepang aka nasinaka jala gudang dupia kamanginang asa mampu colmai madok mau lihat ala gabi nani yuduan tabba kapinopar dohot tabba aka ragam ni pasu-pasu
Imana bui berengota na umum dingolu ni hacul mawon morolas ni rohado torok godang jolmai madok mauliat itu di mata nuain bohano moloro si taonon boha moloro akka persahitun moloro akka nadudu di tengah-tengah ni ngolu ni jolmai mampu do madok mauliat itu di mata godang lupa gudang cul maundang sanggup madok mau lihat yang mau lo di bagasa paruh kilo moluna bahkan akamanginang gabi olo do didok di bagasan rohana uhum doon ilihon di mata bakolo rohani cul maila madok mau lihat itu di mata moloro si taonon moloro baru kilo di tengah-tengah ni ngoduna nuaeng tuhamuna saluhunna keluarga besar Pasaribu molo taho moloro si taonon nuaeng tuhamuna marhiti naung marujung ngolu inatta opung ni siadina boruon dipaingos si Paulus mahamuna sude pinoparna nang songoni natua tuai opu adina doli tarnumobi ma dihoino natorasna songon natua tuana asa maduk mauliate tu di mata duduk kami nakin molotuk mampu kita bersyukur kepada Tuhan alanya kasuka cita dong nari minggui dung marujung ngolu opung siadina buruon kudoko kami do marhiti hatani duhata marhite Filipisada ayat 20 sadaya Kristus doha ngudua diau jalala bangang hamateang benar-benar do di hati dakon jala benar-benar do ditanda si Paulus ima perjuangananna doa Tuhan Yesus dan adong rasa takut dan adong ganggu ni roha marhite hamateani di tengah-tengah ni ngununa alaniaha anung matakas ditanda ibana ima Tuhan Yesus di tengah-tengah ni ngununa idon wae na pinaingon si Paulus tong di bagasan Tukukta 125 ayat 12 mololung takas sama mang makaporsiya itu hatta di tong-tong ani ngolumuna pasti dohono muna mampu mahamu madok mauliate tu ada upani di mata di bagasan ulaon sari matua di bagasan sadarion atong di hamuna sudah keluarga Pasaribu marhiti hatang Tuhan to dipaigok mahamuna ala denggaddo mardalan ulaon sarimatua di bagasan sadarion dangarok na huberek kami na nasursal termasuk nazo upani nakinan mulai sana mamuka sahatu na mamujungi hula-hula takas bona tulang sahatu bona niari nakikuberek kami denggaddo bahkan akan atorpe pasahaton akahata nauli hata poda tuhamuna oparani inang opu adinaun imalas ni rohata tadok ma mauliate tuadu paniri mata jalana parpudi nakina kamang huberek kami atar somal do modo di kita watak modo masih banganon kalau saya kuturate saya gawar alai hupai huti hutami nakinan marhiti ulau tai pasonang do damedo dangaruk kubegi hami ubani na hurang di si panganon jangan hurang di si inu monakinan marhite ulauta sadarion atau marhite ulaun sarimatua niopu adinaon maninggal sangap maninggal tua ma di amang nama kabaluhon di natua tuai songon natoras do sude hamuna pakaian akonna na parpudi ma kuboto hami adong dope ianak konni inangon
ngaso marhasuhutan aku boto salah kami naking tolu boruna sada anak-anak ngaso marhasuhutan marhite ulaun sari matuon kamang akainang tuhamuna ngaso dapotan rokak bepena ang giyak mak dibalik ni si taon nonon tuari na mangihuton pitor di batu duhur debatama sirokap nito dimuna sanhuna yanakuna dia kayanakuna naso dapotan urat na to gunape marbisu kamu amang inang dengga calo hamusya debata pasti lehono ni debata mai amang da watinan alani ima tarpasu-pasu mahamuna saluhuna oparani naon nang hita na kudisa amin martamuan kita mau lihat matutu Tuhan hupasahat kami tuarokamu nabadi di bagasa botarion di pakilalahon rohanami dengan ibasang nama ngaramoti nama masuk-masuk ulaun sari matuan ni inanami opu adina boru perkusion alani itu kan mulai siya nama muka sahat tu nama ngujungi di bagasan ikion mardana tu di bagasan lasting rohan jana di bagasan dame nasi akwe atau meninggal sangat meninggal hutuan tu saluhuna opara lima amang opu adina dolion pasu-pasu amanamion leho kahikaso leho kacang nyumur leho tiri pikiran dinasida samargogo nasida Tuhan lah ho pature-ture sude kaya lampuna nabi acara khusus mamuse upasahatani toro kamu nabadieng na tua-tua nami na toras ni inanami na marujing ulon di hatuon na di bagasa tikion lehonomu mahahitason lehonomu kacang nyumur asa totong inanamion hipas boy mamudahon boy mamemehon akapoda na dengkan tuaka pinoparna mulai siya namit-mit sahat to na magodan atong osdorohan nami Tuhan marhite ulaw nami di bagasa potarion marsanga makuarmu na bagay marhite Jesus Kristus mauliati maniko amin. Loas au asalau tu Jesus ku tu radel. Di pasu-pasu Tuhan debata maho lahu ruar doho lahu homa olah nion rodi saleleng di lelengna amin.
solo